my vlog Kucita Dewi. Nah guys, hari ini saya akan ngaturang ayah. Kita akan bercalonarang ria, itu tepatnya ring Tapesan. Tapesan Mengwi, ring puranya Pak Man Sumbang. Oke, Pak Man yang ngajakin calonarang seperti apakah hari ini STI Bali dengan perannya yang ya sangat luar biasa. Pokoknya disaksikan, tapi sebelum itu saya akan kundangan dulu ke Abian Semar. Pokoknya ikutin. Waduh, terus anu iwang. Dia langsung ngatur gini. Di RSUD Sanjiwani. Enam pasien di antaranya dirujuk ke RSUD Sanglah. Direktur RSUD Sanjiwani, Dokter Nyoman Bayu Widiarto menyampaikan, enam pasien dirujuk ke RSUD Sanglah karena mengalami derajat luka bakar di atas 50%. Nggak goyang ya, nggak goyang. Bapak, sampun sehat? Astu ngaras sehat. Duh. Hari makekel saté. Énten saja nggih. Geng yasa geng goda nika, Pak, nggih. Nggih. Rahayu pokoknya nggih. Mas, gini-gini. Pak Man ring dija niki, Pak Man? Pak Man jadi kari ngiring suwunan niki. Oke. Oh. Nggih, nggih. Ngiring Rajapati. Nggih. Mungkin jadi ngelingihan ring Kerajangan. Rahayu, Pak Bendesa, nggih. Nggih, nggih. Rahayu. Pak, Bapak, nyalonarang nggih? Terus napi? Matah Gedé. Matah Gedé. Matah Gedé napi Matah Kelur? Nah, antara tuh. Oh, kénten. Sing ya gedé kelur. Rencananya napi niki kéntennya lampahan hari ini? Balian Batur. Usan nika, Bapak nanti penokohannya dados napi nih? Yang sané nambanin ya. Oh. Napi adané, mempraktekkan secara langsung pengobatan alternatif. Pengobatan supaya pesulap merah datang ke sini. Oh, kénten. Ya, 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 ya. Berikan. Nggih, nggih. Rahayu, Pak, nggih. Rahayu. Stabil niki, Pak, nggih. Stabil nggih. Cek yang mana di tengah? Peran berubah, peran. Karakter berubah. Guys, kita sudah nyampe di Tapesan Mengwi. Kita apa aja? Gak jelas. Pertama, pertama ada yang berubah. Biar dia aja, Pak. Ya, berubah. Rencananya dia dibilangin prepot. Ternyata dia kena prank, jadi ternyata kok ada sisir, guys. Primbon apa ada sisirnya? Pengulangan pertama kali nyalonarang. Pertama kali dia balik nyalonarang di sini. Kita pesan di sini dulu lah, Pak Man Sumbang, di titiang ngigel. Mungkin Bapak Man rasan, Pak Man. Tapi ini baru loh. Ini kalau wénten calonarang, pakai target. Request, request ya. Target kan balik ya. Nyerah-nyerah kan, yang penasaran. Nah, ini saorinya udah datang lagi. We will come back. We will come back. Calonarang. Matah Gedé ini niki. Mau minta keluar titiang. Wénten titiang riki udah dari Penayahan Ratu. Napi minab wénten Déwa Chandra. Ya. Dia titiang ke ngai gubuk niki. Niki Kediri. Dirah. Dirah kan ampun niki. Oh, di Mengwi. Karyané gubuk kénten. Lari gitu kayak gitu. Cara pajak lain. Kita ulang suci. Milu. Ya, kita tambah. Tadi itu dari MKP Bali loh. Sama Saudi, sama Siang. Oh, kasih, kasih masuk. Oke, oke. Ini adalah MKP Bali. Jadi harusnya kita ini kolaborasi. lama ya. Versi lama yang terbenam kembali. Tapi judul hari ini lampahnya, lampahnya ya seperti yang biasa kita lakukan. I Rarung ngalih ulam suci. Oh, pakai calonarang. Lebih calonarang ini. Oh, balian batur adalah ulam suci. Ulam suci. Ulam suci. Karena ulamnya sudah digoreng dan Sama deh. Sudah digusuk-gusuk. Wow. Yang ini, yang ini. Aku sekarang langsung. Dulu masih gini, guys. Ternyata sudah dua. Semua sudah tua, guys, ya. Sudah tua, guys. Informasi lama masih bajang. Sekarang sudah Pulau Bali terkenal. Pin, belum nih, Pin. Ini aku, Pin, belum. Pemuda itu. Pemuda. Udah, Bang, satu pemuda. Ayo sekarang banjar cang lima ke mana? Ubah dan tu. Bang Idang alih persen. Ji, kok kamu juga suka kamu konden? Konden, ya. Oh, konden, ya, ya, ya. Aji, Aji. Ya, nah, pilah ya, nah, pilah ya. Set hijau, katanya tadi set. Set. Oh. Ada ayo, fokus saja. Di kuping raga ibi itu kan ada jaga tamu. Fokus saja, Kak, kalau niki ternyata ini fokus saja. Di kuping raga. Di kuping raga tuh. Kan ke panggung kan yang boleh. Ke panggung kan. Oke guys, kita sudah selesai, sudah ready. Di sana sudah siap mulai nih. Sauri tiangé. Ya, sudah siap ya, jangan lupa nanti kolaborasi. Ingat pantengin terus buat kalian yang mau nonton. Tetap vlognya aku, Cinta Dewi. Calonarang reunian semuanya. Jadi semua menggunakan peran yang berbeda-berbeda. Calonarang. Mangkin nyalonarang nggih. Pun ingat, sekawinya ingat tinggal di pertama. Oke.